Hein? Più o meno con le altre. Com'è? Con le altre. Ce soir, ce sera plus joli à fumer. Con le schida. Come va piccolo? Regardez. Nanan, tu prends une claque si tu prends le gâteau. Ouais, mais là... Petit commentaire. C'est bon? Ja, Tu m'as bien filmé? ja. T'as pris la caméra, chérie? Ja. Le problème, c'est qu'on a le soleil. Oh, Matteo. Voilà, le pêcheur à l'espadon. Je sais pas si on voit bien, Qui j'espère. n'est pas en Sicile, mais en Calabre. À Schille. Ou alors il vient peut-être de Sicile. Non, non, ça, il y avait l'autre aussi. Allez, on va essayer de la voir. Il est perché en haut de son mât. Oh là, ça tremble. C'est lui qui tremble et moi aussi. Attention, Mimi. Ce qu'il a la nuit. Pour une fois, pas de vent. Un voisin qui est tout près de nous. Le voici. Et sinon, le calme, la tranquillité. Donc nous sommes à Schille, au mouillage, et le bébé il est là. Sì, tutto quello da saccare un pelo.
Allez. Matteo. Vieni qua, vieni qua. Vieni, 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 vieni. Ciao, fai corso. Bois une bière. Tu bois une bière. Déjà? Ouais. Voilà, donc là on est dans un petit restaurant à Sille. Matteo! Matteo! Matteo, geh mal wieder rein. Komm mal mit. Matteo, geh mal wieder rein zu Papa. Langsam. Schön, ja, aber schön langsam reingehen, Liebling. Schön langsam. Schön langsam. So ist gut, ja. Langsam. Voilà, ça c'est le village de Scilla. Donc ce soir avec beaucoup de houle là où on est et le bruit de tintamarre. Restaurant sur pilotis. Et Matteo à qui papa a coupé les cheveux à la tondeuse. Was ist los? Was möchtest du? Hein? Il veut que tu filmes ça dans. Tu veux que je filme? Deinen Zahn soll ich filmen? Ja? Dann zeig mal her den Zahn, mach mal den Mund auf. Noch mehr. Ah. Ah. Brilla.
capitaine de haute mer regarde vers le large. Matteo, schau mich mal an. Du da. Merci. Guck mich mal an, Liebling. Guck mich mal an. Hallo, Matteo. Matteo. Was denn? Moussaka, tout ça, peut-être. Maman, Hein? Ah, Marina del Vallo, là. C'est- C'est là, hein? une fondue en plein Oh été. non, c'est loin. C'est de l'autre côté. Apportée par Raymond et Nicole exprès pour cette soirée. On en a acheté, mais elle est là. Et puis elle est excellente. À mon avis, plus elle navigue, mieux, meilleure elle est. Mieux. Ouais. Ah, elle est tournée. Donc, Ça c'est Bagnare. Bagnara Calabre. On est avec Raymond et Nicole. On va manger un bout avant de partir demain. Comme vous voulez. C'est vrai que le feu vert tombe panne. Que le feu rouge qui marche. Beaches Brew et Life. Voilà, demain tout le monde part, on va se faire un mini resto avec Raymond et Nicole. Dai un pezziccano, no, non mi va male. On a 10 oh là là. Ah, papà. Il va tomber raide tout à l'heure. Mathieu s'en va. Bam, bam. Ça y est, tout le monde se jette par terre. Les parents, ils vont nous maudire. Mais il est quand même, c'est toujours lui qui mène la danse, hein, avec les plus grands. Hein. Il prend l'initiative et tout toujours. Mathéo, Mathéo. Là, c'est la fête. bon. Là, ça y est, on dit Bagnara Calabre.